यूनिट 6 रे हमर अछि एनवायरमेंटल इंडिकेटर्स को गुडा को होछि हमर एनवायरमेंटल इंडिकेटर्स एंड इंस्ट्रूमेंटल रिकॉर्ड कोन कोन दरकार सेटा होछि सिग्निफिकेंट इंस्ट्रूमेंटल रिकॉर्ड कोन होछि आ प्रॉक्सी क्लाइमेट इंडिकेटर इन क्लाइमेट चेंज जोडा का तार पई हम कोन कोन जानि परिबा देन यूनिट 7 रे होछि हमर क्लाइमेट वेरिएबिलिटी एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हां क्लाइमेट रो कोन कोन वेरिएबिलिटी होछि आउ एक्सट्रीम वेदर इवेंट कोन कोन रहउछि देन यूनिट 8 रे हमर होछि प्रेडिक्टिंग फ्यूचर क्लाइमेट्स हमें फ्यूचर क्लाइमेट को केमति प्रेडिक्शन करिबा along with their emission scenario of greenhouse gases emission scenario हमें केमति करिया greenhouse gases द्वारा तो हमरो এই यूनिट 5 रो ए रहिछि ग्लिम्स ऑफ अर्थ क्लाइमेट थ्रू एजेस गोटे प्री कैम्ब्रियन आ गोटे होछि फेनेरोजोइक दीटा को आ सोर्स होछि पैलियो क्लाइमेटिक डाटा तर हिस्ट्री आर्कियोलॉजिकल डाटा रॉक लेयर्स मिनरल सॉइल डाटा प्लांट एंड एनिमल केमति असंती देन आर्टिफैक्ट्स देन तापर आसुरी जियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स जियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स रास भरी सेडिमेंटरी रॉक्स टाइप फॉसिल्स के कोन आइस कोर कोन केव डिपोजिशन कोन तापर आसुरी क्लाइमेट एंड क्वाटरनरी पीरियड केमति सेटा दी भाग विभक्त करा है गोटे होची प्लेस्टोसेन आ गोटे होची होलोसेन एतिक होची हमर यूनिट 5 रो पार्ट तो आमे एठू आगु को जिबा देन यूनिट 6 टा देखिबा ना एठू यूनिट 5 जे सेतळु सेटा देखिबा मु सेटा को ऑन करूछी एगुडा को अकाउंट ऑफ पास्ट क्लाइमेट सो अकाउंट ऑफ पास्ट क्लाइमेट कहले हमें कोन बुझे हला ता भीतर कोन अछि चलंतु जिबा इंट्रोडक्शन एटा जदि पढिबा हम रीडिंग करबा यू नो दैट क्लाइमेट इज एवरेज वेदर ओवर ए लॉन्ग पीरियड of time that cover a large area perfect even the whole planet weather represents hour to hour or day to day state atmosphere over a particular area the atmosphere ocean snow and ice cover land surface rotation revolution of earth incoming solar radiation and biota are principal component of the climate and their interaction form a system called climate system so सो एई जिंसटा से कहूची जे आमे एथरे जो अछि हमर अकाउंट ऑफ पास्ट क्लाइमेट अतीत रे क्लाइमेट कोन थिला से व्हाट इज क्लाइमेट कहिला जे एउडा को द वेदर रिप्रेजेंट्स एतिक पर्यंत आपण गारा मारंतु आखरे रखिसिंदी आपण मानकर बही मैडम आपण हां सेटा देखो इंट्रोडक्टरी एते ही लिखिबे तापरे हम आगु को जिबा पैलियो क्लाइमेट्स सो पैलियो क्लाइमेट कहले हम कोन बुझुचे टर्म पैलियो क्लाइमेट रेफर टू क्लाइमेट ऑफ दैट पास्ट माने अतीतटा जोटा एटा कोन करछि ना क्लाइमेट इज टर्म एज क्लाइमेटोलॉजी माने क्लाइमेट कोन कहउछि that science studying the modern climate is called as a climatology. Similarly, science dealing with the study of past climate is known as a paleoclimatology. सेटा कहउछि जे पास्ट क्लाइमेट को तार टर्मिनोलॉजी कहउछि ए जो paleoclimatology a combination of Greek word होछि palaios that is ancient clima that is climate plus ology branch of learning so it हेगला जो सिंगल टर्म रे जदि हम कहि परिबा जे पास्ट क्लाइमेट को हां पालियो कहउछि पालियो क्लाइमेट ताकू मॉडर्न पास्ट क्लाइमेट को डिटेल स्टडी पे पालियो क्लाइमेटोलॉजी कहउछि एटा तार सिनोनिम्स तनो आरो बुझिया गले आधरे गोटे जो आरंभ रू कहला जे व्हाट इज पालियो क्लाइमेटोलॉजी पछले आपण लिख परबे एमतिका ता ऊपर हम इन डेप्थ जिबा इन डेप्थ तापर हम जिबा
ତ ଏଇଠି ଆମେ ଯିବା ସେ କହିବା କଥା ଯେ ଗୋଟେ ଟେବୁଲରେ ଡିସ୍କସନ ଡାଟା ଅଛି ଏଇ ଟେବୁଲରେ ସେ କୁହାଯାଇଛି duration of particular time unit scale determine the dating rock using radioactive method boundary between two unit largely corresponding to certain biotic event like ସେ କହୁଛି geographical time scale ଅନୁସାରେ time କୁ କେମିତି ଭାଗ କରାଯାଇଛି ଗୋଟେ ଇଅନ ଏରା ପିରିୟଡ଼ ଏପୋଚ୍ ହଁ ତାକୁ କେମିତି ଭାବରେ କରାଯାଇଛି ଏରାକୁ କୁହାହଉଛି ଯେ ସେନୋଜୋଇକ୍ ପିରିୟଡ଼କୁ କ୍ୱାଟରନାରୀ ଆଉ ଇପୋଚ୍ କୁ ହୋଲୋସିନ୍ ମାନେ ତାର ଟାଇମ ଲାଇନ କେତେ ବର୍ଷରୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଟାକୁ କରାହେଇଛି ଏଟାକୁ ପଢିବେ ଆପଣ ହଁ ଦେନ୍ ଗ୍ଲିମ୍ସ ଅଫ୍ ଆର୍ଥ କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ ଏଇଟା ଯଦି ପାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟ କଥା ଯଦି ପଚରା ହେଲା ସର୍ଟ ନୋଟ ତାହେଲେ ଆପଣ ସେଗୁଡା ଲେଖିବେ ଆଉ ଟେବୁଲକୁ ଟିକେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ କରିଦେବେ ହ୍ୱାଟ ଇଜ କ୍ଲାଇମେଟ ଦେନ୍ ପଳେଇ ଯିବେ ପାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟୋଲୋଜି ତାର ତାପରେ ଟେବୁଲକୁ ଟିକେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ କରିଦେବେ ତାପରେ ଆମେ ଯିବା ସୋର୍ସ ଅଫ ପାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟିକ ଡାଟା ହେଲା ନାଇଁ ସୋର୍ସ ଯିବାନି ଯିବା ହାରି କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ କେମିତି ହଉଛି ହେଲା climate through ages ଗୁଡାକ ହଉଛି the rock records on earth contain numerous clues past climate which shows climate living planet is not uniform throughout the history so origin nearly 4.6 billion is to present as I discussed before huh? fossil fuel କଣ କୁହାହଉଛି fossils tree rings ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଲିଭ୍ସ ପତ୍ର ପଲେନ୍ସ କୋରାଲ ସ୍କେଲିଟନ ଏଗୁଡାକୁ ସବୁ ଫସିଲ କୁହାଯାଉଛି ଆପଣ ଏଟା ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ ଏଗୁଡାକ ଫସିଲ କଣ ice row cores sedimentary layers sediment are main substances uh, containing proxy data for paleoclimatic এইଗୁଡାକ ହଉଛି proxy data for paleoclimatic এটা most important କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ରେ ଏଜ ରେ ଯଦି ସର୍ଟ ନୋଟ ଟା ଆସିବ କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜ ଟା ହଉଛି ଦି ପ୍ରକାର ଗୋଟେ କ୍ଲାଇମେଟ ଡ୍ୟୁରିଙ୍ଗ ପ୍ରି କ୍ୟାମ୍ବ୍ରିଆନ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି କ୍ଲାଇମେଟ ଡ୍ୟୁରିଙ୍ଗ ଫେନରୋଜୋଇକ ଏଟା ଦି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି ଆଗକୁ ପଢିବା ଆମେ ହେଲା ତ ଯଦି ପଚରା ହବ ଯେ କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ ରେ କଣ କଣ ଏଗୁଡାକ ହଉଛି ଆପଣ ଲେଖିବେ ତାପରେ proxy data also reveal that past climate has had often already solar intensity, volcano eruption, lithospheric plate motion, weathering reaction, as well as a fluctuation of greenhouse gases and temperature. ତାକୁ ଓଭରଅଲି ଆପଣ କରିବେ additionally changes oceanic circulation pattern cyclic variation earth orbit around sun extraterrestrial impact on biological evolution also influenced earth past climates ହୁଁ ଏଇ ଯୋଉ କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ କୁ ଏଟାକୁ ଦି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି ଆପଣ ଲେଖିଦେବେ ଗୋଟେ କ୍ଲାଇମେଟ ଡ୍ୟୁରିଙ୍ଗ ପ୍ରି କ୍ୟାମ୍ବ୍ରିଆନ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି କ୍ଲାଇମେଟ ଡ୍ୟୁରିଙ୍ଗ ଫେନେରୋଜୋଇକ ଆସିବ ଆପରେ ନେକ୍ସଟ So Precambrian କହିଲେ during the Precambrian time କୁ 4.6 billion year to 540 million year ago ଆଜକୁ ପ୍ରାୟ 4.6 ବିଲିୟନ ଇୟର ଏଗୋ ଟୁ 540 ମିଲିୟନ ଇୟର ଏଗୋ କୁ ପ୍ରି କାମ୍ବ୍ରିଆନ ଟାଇମ କହୁଛି ଏଟା ମନେ ରଖିବେ ହେଲା କାହିଁକି ନା ଏଇଟା ଆମେ ପୁରା ପଢୁଛେ ସର୍ଟ ନୋଟ ଯଦି ଆସିବ କ୍ଲାଇମେଟ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ ତାପରେ ଏଇଟା ଲେଖା ହେଲା The Earth climate was warm concentration. Greenhouse gas like carbon dioxide, methane, water vapor were very high. The concentration of CO2 18 times than its present level of methane above 1000 parts per million ppm. Oxygen was not present in early atmosphere. After million year of formation of Earth, temperature came down and certain degree water vapor atmosphere produced rains. তারপরে rain আসিলা. As a consequence, Earth was provided basic necessities such as soil, water, air, origin of life. It was around 3.5 billion years ago. Early form of such cyanobacteria made first appear and surface on the Earth. And cyanobacteria is a blue-green algae. হ্যাঁ এটা হଉଛି ବହୁତ ପ୍ରୋ କ୍ୟାରିୟର୍ସ ଏଠୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲା ତାପରେ ମଲ୍ଟି
यूकैरियोट्स आरंभ होगी तापर चलला हमर the bacteria cyanobacteria is a not true bacteria, it is a blue green algae. huh? So this bacteria made of their own food using a sun energy as source of released oxygen by product of photosynthesis. kahinki jehetu this is a blue green algae, it is required photosynthetic activity. hmm. So କହୁଛି ଆପଣ ଏଇଟା ଗୋଟେ କେସ୍ ଷ୍ଟଡି ଭାବେ ଦେଇପାରିବେ. Then as a consequence, around 600 million years ago, enough oxygen was present in atmosphere led to development multicellular organism. तापर multicellular organism ଆସିଗଲେ. तापर the non-glacial and glacial stages have been recorded Glaciographic history on the earth. এটাକୁ লিখিପାରିବେ. The evidence consists in sedimentary rock from glacial, so earth was very cold, possibly near to freezing point during latter part. Precambrian time. Precambrian time ଟା ଆପଣ ମନେ ରଖିଲେ 4.6 billion year to 540 million year ago. Then ମୁଁ କହିଥିଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଆ ଅଣ୍ଡରରେ ଦିଟା ଆସିବ କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍ ରେ ଗୋଟେ ହଉଛି ପ୍ରିକାମ୍ବିଆନ୍, ସେଠୁ ଦି ତିନିଟା ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇଦେବେ, ସିଆନୋ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆକୁ ଦେଇଦେବେ ଆଉ ସେଲୁଲାରକୁ ଦେଇଦେବେ. ଦେନ୍ ଆସିଗଲା ହାରି ଫେନୋରୋଜୋଇକ୍. ଫେନୋରୋଜୋଇକ୍ ଇଜ୍ 542 million year ago. ହେଲା, the concentration of CO2 fluctuated greatly and decreased from 6,000 parts per million to reaches its current level. The carbon cycle greatly shaped by Phanerozoic climate. As a result, diverse variation occurred in multicellular organisms, land and plant. ଏଟାକୁ ଲେଖିପାରିବେ. ଏଇଠି both plant ଆଉ ଇଏ ଆସିଗଲେ multicellular. It is noted that the climate shifted frequently between ice house, glacial and non-glacial, and greenhouse conditions. Temperature greatly influenced by natural process, including breaking reunion continual, land masses, extraterrestrial impact, Phanerozoic time. The five great masses extinction such as and Ordovician, then Endovician Permian, এই বাউন্ডারিକୁ ସେଗୁଡ଼ା କହିଲା 5 great mass extinction ଏଗୁଡ଼ାକ ମନେ ରଖିବେ during Phanerozoic life history. The extinction, all these mass extinction are directly related to widespread change of past climate. Mass extinction is the phenomena where sudden permanent loss of large number of species on the earth species. This major ice ages documented for Phanerozoic eon occurred Ordovician period and Carboniferous Permian period late Cenozoic era. ଏତେ ବାଟ ଯଦି ନ ଲେଖିପାରିବେ ଏଇଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଆସିବେ ହେରି. ହେଇଗଲା, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କର ଏଜେସ୍ ଉପରେ ଆସିଲା ହେରି. ଦି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାହେଲା. ଗୋଟେ ହେଲା ପ୍ୟାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟିକ୍ ଡାଟା କୁ ସରି ଆପଣଙ୍କର କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଥ୍ରୁ ଏଜେସ୍କୁ ଆସିଲା ହେରି. ଗୋଟେ ହେଲା ପ୍ରିକାମ୍ବ୍ରିଆନ୍, ଆନାଦର ଇଜ୍ ଦ ଫେନୋରୋଜୋଇକ୍. ଦିଟା ସର୍ଟ ନୋଟ୍ ପଇଲେ ଆପଣ ଲେଖିପାରିବେ. ତାପରେ ଆମେ ଯିବା sources of paleoclimatic data. Paleoclimatic data sources କ'ଣ? यार sources ରେ ଆପଣଙ୍କର ଲେଖିଦେବେ history, paleoclimatic data history କ'ଣ, ତାପରେ archaeological data, then ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ ହରି geographical record. ସେ archaeological data ଆସିବ ହରି rock layers, minerals, soil data, then geographical data ଆସିବ ହରି ଆପଣଙ୍କର sedimentary rock type, fossils, cores and cave deposition. ଏଟା ଆମେ ଏବେ ଦେଖିବା. ଏଟା ଥିଓରମ୍ ଟା ପୁରା ଆପଣ ପଢି ପଢି ବୁଝି ବୁଝି ଲେଖିବେ. हम देखुଛି ଟିକେ ଛାଡି ଦିଅନ୍ତୁ ସାର୍, ମୋ କ୍ଲାସ୍ ବି ସାରି କହୁଛି ୟୁଟ୍ୟୁବ କ୍ଲାସ୍ ମୁଁ କହୁଛି ସାର୍ କହୁଛି. ହଁ ଆଜ୍ଞା ପଢିକି ଆସିନି. ହେଇଛି ଯେ ଆସିନି ବୋଲି ସେଟା ଉଠେଇ ନିଅନ୍ତି, ଯୋଉଟା ଭଲ ନ ଆସୁଛି. ହଉ ସାର୍ ମୁଁ କଥା ହଉଛି ଆପଣଙ୍କ ସହିତ. ଦେନ୍ ମ୍ୟାଡାମ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି ତ? Yes, sir.
ଆଜି ପୁଷ୍ପପ୍ରିୟା ମ୍ୟାଡାମ ଜଣେ ଆସିଛନ୍ତି ବୋଧେ ନୂଆ ନା ସାର୍ ଆସିଥିଲେ ମ୍ୟାଡାମ? ସାର୍ ନମସ୍କାର। ନାଇଁ ସାର୍ ମୁଁ ସବୁଦିନ ଆଟେଣ୍ଡ କରେ। ନାଇଁ ଏଇଟା ଠିକ ଠାକ ଲାଗୁଛି ତ ନା ନାଇଁ ପଢିଆର ମୋଡ ଟା ଚେଞ୍ଜ କରିବା ନା ଠିକ ଅଛି ଏମିତି? ଠିକ ଅଛି ସାର୍। ଆଚ୍ଛା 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 ହଉ। ହୁଁ। ତ sources of paleoclimatic data. So କ୍ଲାଇମେଟୋଲୋଜିଷ୍ଟ କୁ କୁହାଗଲା ଯେ କ୍ଲାଇମେଟ ସାଇଣ୍ଟିଷ୍ଟ ଯୋଉମାନେ କ୍ଲାଇମେଟ ଉପରେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ କୁହାଗଲା କ୍ଲାଇମେଟ ସାଇଣ୍ଟିଷ୍ଟ ବା କ୍ଲାଇମେଟୋଲୋଜିଷ୍ଟ। ବାୟୋଲୋଜିଷ୍ଟ ଯୋଉମାନେ ବାୟୋଲୋଜି ଉପରେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରୁଛନ୍ତି। ମାଇକ୍ରୋବାୟୋଲୋଜିଷ୍ଟ ଯୋଉମାନେ ମାଇକ୍ରୋବ୍ସ ଉପରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି। ସିମିଲାରଲି climatologist called climatologist those are working with climate scientist. So modern କୁହା ହେଲା ଯେ studying modern climate the climatologist can get a century old data ସେଇ ଉପରେ ଯୋଉ କାମ କରୁଛନ୍ତି। For example which is nearly 4.6 billion year before data to present ହେଲା old ଗୁଡାକ so plus ଯୋଉ ପାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟିକ ଡାଟା କୁ କୁହା ହେଲା। ହଁ ଦେନ୍ ଆମେ ଦେଖିବା ହିଷ୍ଟ୍ରି ଡାଟା ଏଇ ଯୋଉ ଉପରେ ଆସିବ ଯଦି ସୋର୍ସେସ୍ ଅଫ ପାଲିଓ କ୍ଲାଇମେଟିକ ଡାଟା ଆପଣ ଲେଖିଦେବେ ଯେ the paleoclimatic data is the is the nearly about 6.4 billion year old before present. Therefore no କିଛି ଗୋଟେ ଲେଖିବା ନାହିଁ ଖାଲି ସୋର୍ସ ଆସିଲେ the paleoclimatic data divided into three types historical data, archaeological data and geographical data। ଆପଣ ଏଟା କଲା ବେଳକୁ ଏଟାକୁ ଏମିତି ପୁରା ଲେଖିଦେବେ ପାଲିଓକ୍ଲାଇମେଟିକ ସୋର୍ସେସ୍ ଅଫ ପାଲିଓକ୍ଲାଇମେଟିକ ଡାଟା ଏ ଭିତରୁ ଏମିତି ତିନିଟା ଗାର କାଢିଦେବେ ଏପଟ ଗୋଟେ ମଝିରେ ଗୋଟେ ଏପଟ ଗୋଟେ କାଢିଦେବେ ତିନିଟା ଦେଖେଇଦେବେ ତାର ସବ ହେଡିଙ୍ଗ କରିଦେବେ ଏଟାକୁ ବେଶୀ ପିକ୍ଟୋରିଆଲି ଆକାରରେ ଦେଇଦେବେ ଆପଣ ତାର ହିଷ୍ଟ୍ରି ଡାଟାଟାକୁ ଆମେ ଯିବା କାରଣ ବହୁତ ଗୁଡା ଆଧରେ ଖାଲି ହିଷ୍ଟ୍ରି ଅଛି ବହୁତ ଗୁଡା ବାୟୋଲୋଜି ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ବାୟୋଲୋଜିର କାଟାଗୋରୀ କରାଯାଇଛି ସ୍ପେସିସ୍ କ୍ଲାଇମେଟ ସବୁ ଗୁଡାକ ତେଣୁ ଆପଣ ବହୁତ ଆକାରରେ ତାକୁ ଡାଇଗ୍ରାମେଟିକ କରିବେ ହଉ ହିଷ୍ଟ୍ରି ଆର କଣ ରହିଲା Fast source information reconstruction of the past climate it consists documentary data the logs of farmers diaries of travelers ancient inscriptions newspapers painting artist depictions report of the yearly weather observer and other public records are source of historical data ମାନେ ପୁରାତନ ଡାଟା ଆମେ କଣ କହିଲେ ବୁଝୁ ସେ ଏଗୁଡାକ ତା ଦେହରେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ କହିଲା ଯେ ହିଷ୍ଟ୍ରିକାଲ ଡାଟାରେ ଏଗୁଡାକ ଆସିବ the log of farmers diaries of travelers ancient inscriptions newspaper painting artistic description report of all weather ଏଗୁଡାକ ହେଲା apart from that legal document written account tax economic and pictorial record containing information about land uses landscape societal collapse ଏଗୁଡାକ ରହିଲା then additionally any record consisting of information timing uh, forest and flowering of trees occurrence snowfall rainfall drought and then famine then flood as well as migration of a bird part of the historical data ଏଗୁଡା ଲେଖିବେ historical data କହିଲେ ଆପଣ କଣ ବୁଝୁଛନ୍ତି ଅତୀତରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡାକ ଏଗୁଡାକ ଆପଣ ଲେଖିବେ ସବୁ ଦେନ୍ ଆସିଲା ହାରି ଆର୍କିଓଲୋଜିକାଲ ଡାଟା କହିଲେ ଆପଣ ମାନେ କଣ ବୁଝୁଛନ୍ତି archaeology data deals with study of the past human cultures ଅତୀତରେ ହ୍ୟୁମାନଙ୍କର ଯାହା ଯାହା କଲଚର ଥିଲା ସେଗୁଡାକ ଆପଣ ଦେଖିବେ it focuses how people lived ଲୋକମାନେ କେମିତି ବସବାସ କରୁଥିଲେ worked traded and moved in the past specialist of archaeological are known as archaeologist ଯୋଉମାନେ ଆର୍କିଓଲୋଜି ଉପରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଆର୍କିଓଲୋଜିଷ୍ଟ କୁହାଯାଉଛି they use archaeological data to know how lifestyle is prehistoric human is influenced by the climatic condition କେମିତି ଲୋକମାନଙ୍କର ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ ଟା ଆଉ ଗତାନୁଗତିକ ଅଛି ସେଗୁଡାକୁ ସେମାନେ ଅତି ପୁଙ୍ଖାନୁପୁଙ୍ଖ ଆଲୋଚନା କରନ୍ତି it is noted that archaeological data is considerable older than the historical data historical data ଠୁ ସେଟା ଆହୁରି ପୁରାତନ ବୋଲି ମନ କରାଯାଏ because of archaeological data comprise
a time ancient culture that reconstructed on the basis of scientific analysis of numerous soil layers preserving human artifacts से कहूँ जे बहुत भाବରେ scientific भावे analysis କରାଯାଏ ଆଉ archaeological time is based on remain human life and hence not based on the record kept by human in the case of historical data से archaeological data को ଆପଣ ଅତି ବିଶ୍ଳେଷଣ ଭାବେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିବେ then come to the rocky layers हाँ rocky layers କାହା ଅଣ୍ଡରରେ ଆସିବ ଆପଣଙ୍କର archaeological data ଅଣ୍ଡରରେ ଗ୍ରୁପରେ ଆସିବ ହେଲା ମୁଁ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କୁ କହିଲି ଆମେ କଣ ପଢୁଛେ ଏଇଟା paleoclimatic data paleoclimatic data ଭିତରେ ଆସିବ historical data archaeological data geographical record so historical data ଆମେ ବୁଝିଲେ ଏବେ archaeological data କଣ ତାକୁ ବୁଝିଲେ ତା ଭିତରେ ରହିଲା rock layers minerals and soil data जोटा 5.2.2.1 এটা সব হেডিং টা rock layer minerals and soil data कहले ଆମେ कोन बुझे the chemical physical and geographical characteristics of rock layer mineral and soil sample from any site provide many clues past climate the grain size analyze sediment layer help know the medium of their deposition thus use of reconstruct past climatic condition the sequence of sediment layer of near shore archaeological site give information of sea level changes as they contain distinct layer of sediment deposited under the marine to freshwater condition କେମିତି ଭାବେ ଏଟା ଅଛି ଏଟାକୁ ଲେଖିବାକୁ ପଡିବ then plant and animal remain ହଁ plant remain comprise plant material like wood mature seed pollen spore fruits flowers leaves stem roots ତା ଯାହା ରହିଲା epidermis stoma starch grain resin lignin lipid ଏଗୁଡାକ ସବୁ ଆପଣ ଲେଖିଦେବେ animal ରେ କଣ ରହିଲା bones ହାଡ଼ ଦାନ୍ତ of fish teeth of mammals fish skeletal remaining cell invertebrates ରେ କଣ ରହିଲା mollusca echinoderm crustaceans then insects then foraminifers and then protozoans एवढा आपको लिखा पड़ो देन the carbon nitrogen oxygen isotopic analysis of bone and cell remain give information about to paleodiets but terrestrial ba aquatic को कहउची paleodiets then paleo temperature of the past एवढा को अपन लिखिबे एटा प्लांट और एनिमल रा को एक्सप्लेन को लिखिबे एटा किसी ये कथा नाही then artifact these are objects created modified used by humans the various form of poetry artifact को कौन बुझे intact or broken tools made stones woods bone and metal मेटाल रे कोन आछि सेतोळे लोक देखिथिबे आपण माने जो तीर मारथले तीर ऊपर गोटे दउथले मेटाल रोड दउथले जो गबर भाबे खेत वा पई मेस हेड्स एंड स्पीयर देन डेकोरेटिव ऑब्जेक्टिव आपण देखिबे ज्वेलरी गुडा को भी सेइथरे आर्टिफैक्ट अंडर आसुछि तो आमे एटा पढुछे ना पैलियोटिक क्लाइमेट डाटा केमि डाटा को आमे ये करिवे हैं सेदिमे आर्कियोलॉजिकल डाटा रे कोन कोन होउछि सेउडा को आमे ये पेमेंट करछु तापर आमे जिबा जोग्राफिकल रेकॉर्ड एटा गला आर्कियोलॉजिकल डाटा रेकॉर्ड गला अब जोग्राफिकल आसला जोग्राफिकल रेकॉर्ड ता तीन भाग केते चारि भाग खंड विभक्त हेतो गोटे होची सेडिमेंटरी रॉक टाइप्स गोटे होची फॉसिल फ्यूल खाली फॉसिल्स आ गोटे होची आइस कोर्स आ गोटे होची केव डिपोजिशन हला सेडिमेंटरी रॉक केमिति भाबरे गठित होची ता पर लिखा हला देन सेडिमेंटरी रॉक रे ग्लासियल फीचर्स गोटे रहउची रॉक टाइप्स रहउची देन फॉसिल्स कहला हम कोन बुझु जीवाश्म These are remain ancient life preserved sedimentary rocks as known as organism particular animal and plant are highly dependent on environment condition and many of them are narrowly adapted specific climatic condition as consequence their fossil provided valuable clue to know the climate of the past fossils of reptile that is lizards or snakes are good indicator of a warm climate जोडी देखिबे आपण सरीसृप थिबो किबा साप थिबे सेठी होची भलो इंडिकेटर क्लाइमेट पई उष्म पई हां
because they cannot live cold climate in their body, not able to maintain consistent warm temperature. ସେମାନେ କୌଣସି cold temperature କୁ ସହ୍ୟ କରିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। ତାପରେ ଲେଖିଲେ ଫସିଲ ଅଫ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ସାଇକାର୍ଡସ୍। ସାଇକାର୍ଡସ୍ ଗୋଟେ ବଢିଆ ଇଣ୍ଡିକେଟରଟେ, ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯୋଉମାନେ ବଟନୀ ଥିଲା ବିଏସ୍ ରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରିବେ ସାଇକାର୍ଡସ୍ that indicate tropical, subtropical and shade climate because modern cycad occur these climatic zones. Then marginal plant leaf are excellent indicator plant climate. For example, fossil leaf, smooth margin are good indicator tropical climate, whereas leaf with tooth or lobed margin indicate cold climate. এটা সেটা উপর লিখিছি। দেন আই স্কোর আসিব। আই স্কোর আপন জানিছন্তি অপটেন পেরিনিয়ালি কোল্ড ଆପଣ ଟିକେ ଟିକେ ୟାକୁ ଲେଖିଦେଲେ ଆପଣ ଆରାମରେ ଲେଖିପାରିବେ। ମୁଁ ଖାଲି ୟାକୁ ଡିଟେଲ କହିଦଉଛି। ଦେନ୍ କେଭ୍ ଡିପୋଜିସନ, କ୍ୟାଲସିୟମ କାର୍ବୋନେଟ କେମିତି ଡିପୋଜିଟ୍ ହେଉଛି, ତାପରେ ଥିଲା ଏଇଟା। ଦେନ୍ ତାପରେ ତାପରେ ଯିବା ଆମେ କ୍ଲାଇମେଟିକ୍ କ୍ୱାଟରନାରୀ ପିରିୟଡ଼। ଏଟା ଲାଷ୍ଟ ଏଇ ୟୁନିଟ୍ର ହେଲା। କ୍ଲାଇମେଟିକ୍ କ୍ୱାଟରନାରୀ ପିରିୟଡ଼ ହେଉଛି ୟଙ୍ଗେଷ୍ଟ ପିରିୟଡ଼ ଅଫ୍ ଦି ସେନୋଜୋଇକ୍ ଏରା, ଡିଭାଇଡେଡ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ, ଗୋଟେ ଏପୋସ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ପେଲିଓଷ୍ଟୋନିକ୍ ଆଣ୍ଡ ହୋଲୋସିନ୍। ଆପଣ ଟେବୁଲ ଯୋଉଟା ଦେଖିଥିଲେ ପେଲିଓଷ୍ଟୋନରେ କ'ଣ କୁହାହେଲା ଏଟାକୁ ଲେଖିବେ କେତେ ପିରିୟଡ଼ରୁ କେତେ ପିରିୟଡ଼। ପେଲିଓଷ୍ଟୋନ୍ ଏପୋସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଫ୍ରମ୍ 2.58 ମିଲିୟନ ଇୟର ଏଗୋ and 11,700 year ago. Then ଏଟାକୁ ଦେଖିବେ ଗ୍ଲାସିଆଲ ଇଣ୍ଟରଚେଞ୍ଜ, ହୋଲୋଚେନ୍ କେତେରୁ କେତେ ଆଉ ପ୍ଲେଇଷ୍ଟୋଚେନ୍ କେତେରୁ କେତେ। ହୋଲୋଚେନ୍ କେବେରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ଆଉ ଆଉ ହୋଲୋସିନ୍ ଗୋଟେ ହଉଛି ପ୍ଲେଇଷ୍ଟୋସେନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ହୋଲୋସିନ୍। ଏଇ ଦିଟା ଭିତରେ ଆପଣ ଲେଖିବେ। এই ୟୁନିଟ୍ ଏତିକିରେ ସରିଲା। 5 ମିନିଟ୍ ବ୍ରେକ୍, ପୁଣି 6:45ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ବୁଝିପାରିଲେ ତ ମ୍ୟାଡାମ ମାନେ? ସାର୍ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି ତ? Yes, sir. ହଁ, 5 ମିନିଟ୍ ବ୍ରେକ୍, ପୁଣି 6:45ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା।
स्टार्ट करिबा Yes, sir. प्रथम यूनिटा बुझी ହେଲା संपूर्ण भाबे Yes, sir. ठीक अछि हम आगु को जिबा तो यूनिट 6 रे अछि स्क्रीन देखा जाउची आ कथा सुना जाउची तो Yes, sir. यूनिट 6 रे अछि environmental indicators and instrument record इतर अछि इटा टोटल अछि जिबा एटा को environmental indicators कहले सेम क्लाइमेट कथा लिखा আছে आ तो हमें एठी पळेबा फैक्टर अफेक्टिंग अर्थ क्लाइमेट सिस्टम्स हां एथरे कोन कोन अछि गोटे होची इंटरनल फोर्सिंग गोटे होची एक्सटर्नल फोर्सिंग काली टाइम पढुतले इंटरनल एंड एक्सटर्नल फोर्सिंग टा तापर होची से एक्सटर्नल फोर्सिंग जोडा मैडम आपण जोडा कहउतले काली जोडा समराइज हेक चाउतला सेटा को एक्सटर्नल फोर्सिंग रे ह्यूमन इन्फ्लुएंस ऑर्बिटल वेरिएंट्स सोलर आउटपुट्स solar then volcanism then plate tectonics then other mechanisms बुझले एउडा कहउची तार सब हेडिंग गुडा को तो तो क्लाइमेट आमे इसरे जे देखिबा कोन कोन फैक्टर रहउची क्लाइमेट इंड्यूस्ड चेंजेस हैव severely impacted various biotic and abiotic component in ecosystem आमे जोडा पढिचे पिला बेलु जोडा पढि पढि आसुची हां फैक्टर जो अफेक्ट करे अंकिता biotic process variation in solar radiation received by the earth long term changes in the tilt of earth and its orbit around the sun the plate tectonic काली एटा पढिथिले आपण एटा को देखिसंती आमे जिबा एटार इंटरनल फोर्सिंग कहले कोन बुझुचे इंटरनल फोर्सिंग एटा टू टाइप्स हेला फैक्टर्स अफेक्टिंग रे गोटा हला इंटरनल फोर्सिंग गोटा हला एक्सटर्नल फोर्सिंग internal forcing are natural process that operate from within the climate system like ocean and atmospheric interaction. And interaction among biotic that is living components. The ocean and atmospheres work together, resolve internal climate variability in last from the year to decades by redistributing heat between deep ocean and atmosphere altering cloud, water vapor, sea ice distribution. This circulating effect global average surface temperature and total energy budget of Earth. Then external forcing रे कौन कौन आसुची anthropogenic impact. Then human influences. Anthropogenic रे आसुची human influences orbital variation एटा काली पढिचे पूरा
सोलार आउटपुट सोलार रे कोन कोन होला देन वोल्कानिज्म हां वोल्कानिज्म केमिति ये होला तापर पर थिबो प्लेट टेक्टोनिक्स अदर मेकानिज्म टी देखि दवा other mechanism होची earth receives influx and ionized particle known as cosmic ray from a variety of extreme sources, including sun. There is a hypothesis that an increase in the cosmic ray flux would increase the ionization in the atmosphere, leading retro cloud over the turn. এটা ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଖାଲି ପଚାରିଲେ ଯଦି ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଆଫେକ୍ଟିଂ ୟାର କ୍ଲାଇମେଟ ସିଷ୍ଟମ ଯଦି ପଚରା ହବ ଲେଖିଦେବେ ଇଣ୍ଟରନାଲ ଫୋର୍ସିଂ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଫୋର୍ସିଂ ଅଣ୍ଡରରେ ଆପଣଙ୍କର ଆସିଯିବ ପାଖାପାଖି 6ଟା ପଏଣ୍ଟ वन इज द ह्यूमन इन्फ्लुएंस देन आपणकर आसीଯିବ ऑर्बिटल वेरिएंस सोलर आउटपुट देन आपणकर आसीबो हरी वोल्कानिज्म देन प्लांट टेक्टोनिक्स देन अदर मेकानिज्म एटा को आपण टिके टिके एक्सप्लेन करी लिखि पकेइबे देन आगु को जिबा हमें मेजरमेंट ऑफ क्लाइमेट चेंज को आपण माने केमिति मेजरमेंट करियो बाय इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड एटा कोन केमिति अछि गोटे हूँ इंस्ट्रूमेंट रेकॉर्ड्स देन प्रॉक्सी रेकॉर्ड्स इंस्ट्रूमेंट रेकॉर्ड कहले कौन बुझिबा ए क्लाइमेट एलिमेंट इज एनी वन द वेरियस प्रॉपर्टीज और कंडीशन ऑफ द एटमॉस्फेयर व्हिच टुगेदर स्पेसिफाई द फिजिकल स्टेट ऑफ द क्लाइमेट एट गिवन पेस a particular period of time to understand the dynamic climate change associated with the necessary to have better understanding present scenario to climate study observing factors contributing climate change. In this regard multidisciplinary interdisciplinary studies oceanography meteorology geomorphology geology and paleoclimatology give good amount of quantitative जोड़ा न्यूमेरिकल आसीबो देन क्वालिटेटिव जोड़ा को ये आसीबो तो नंबर ऑफ along with observational instrument record diversified geographical location contributing predict सेटा कहूची इंस्ट्रूमेंट रे आपण केमति केमति नेबे तो आ भीतर आपण नै जानतु टाइम सीरीज गोटे जीव टेम्परेचर जीव आ भीतर कोन कोन रोच टाइम सीरीज टेम्परेचर देन सी लेवल देन केमिकल कंपोजिशन एउडा का आपण टिके टिके एक्सप्लेन करिवे आ भीतर देन प्रॉक्सी रिकॉर्ड आसी होरी it is not possible to for us to travel back time to understand measure temperature rainfall environmental conditions से कहू जे पुरातन रे जहा जहा है हम तो मेजर करिबे नहीं तो गोटे प्रॉक्सी रिकॉर्ड बस वी नीड rely on the various proxies from ancient geographical material जेमति कि pollen boreholes corals lake ocean sediment ता ऊपर आपण लिखिबे ये थिला आपनकर होची मेजरमेंट ऑफ क्लाइमेट चेंज ताकू टू टाइप्स विभक्त करा जायछि देन आपनकर आसीबोरी एनुअल रिजोल्यूशन डाटा फ्रॉम प्रॉक्सी रिकॉर्ड माने एनुअल डाटा जो प्रॉक्सी रिकॉर्ड ताकू तीन भाग रे विभक्त कराइछि गोटे होची स्पेलियोथर्म्स सेकंड होची कोरल एंड पैलियोक्लाइमेटिक प्रॉक्सी आ गोटे होची डेंड्रो क्रोनोलॉजी ये तीनटा भाग रे विभक्त कराइछि So annual since the proxy record give indirect information about past climate, temperature and rainfall. Each proxy respond variably to change the climate scenario and thus proxy climate accordingly finer resolution. Data more information we gather from it. So सेही कथा कहूची स्पेलियोथर्मल कहला स्पेलियोटा होड होचे स्पेलियोन्स ग्रीक वर्ड रासची हां meaning cave and therma means deposit up through flowing thus ये दीटा को अपन लिखि देबे प्रेसियोथर्म फ्लोरोसेंट लैमिनेस विजिबल लैमिनेस ये बहुत अच्छी डाटाटा एनुअल रिजोल्यूशन डाटाटा फ्रॉम प्रॉक्सी रिकॉर्ड रे एडा को अपन लिखिबे जहाँ अच्छी देन कोराल रेशियो प्रॉक्सी आसीबो होरी तापर कोराल लीफ रो कोन आ गोटे रही गेला से गोटे रहिबो जे
डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहीं देनी तो डेंड्रोक्रोनोलॉजी गोटे रहा कथा हाँ अच्छी ट्री रिंग स्टडी जोटा डेंड्रोक्रोनोलॉजी एटा पढ़िए नेक्स्ट आपनकर आसीबो डेंड्रोक्रोनोलॉजी रो डेंड्रोक्लाइमेटोलॉजी डेंड्रोहाइड्रोलॉजी डेंड्रोआर्कियोलॉजी देन डेंड्रो ग्लासियोलॉजी डेंड्रो जहाँ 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 सब होची सब गुडा को आपण ये करिवे देन डेंड्रो केमिस्ट्री हां ये सब गुडा को आपण लिखिए रिकंस्ट्रक्शन ट्री फ्रूट्स इवेंट्स रिकंस्ट्रक्शन ऑफ पॉपुलेशन लेवल इंसेक्ट्स हां monitoring chemical composition of soil तापर हमरो नेक्स्ट आसी जीवो हमरो देन हमर आसीबोरी सेंटेनियल टू मिलेनियल स्केल डाटा फ्रॉम प्रॉक्सी रिकॉर्ड्स एटा सेंटेनियल टू मिलेनियल स्केल फ्रॉम प्रॉक्सी डाटा आ भीतर आपन आसीबोरी देखिबा कोन कोन पैलियोनोलॉजी एंड प्रॉक्सी रिकॉर्ड सेटा से एज अनुसार लिखि देबे तापर स्टेबल आइसोटोप्स तापर बायोमार्कर एनालिसिस देन एंशिएंट डी पुरातन डीएनए केमती थिला हाँ एगुड़ा को चार्टा पॉइंट आ किसी डाउट नहीं एटा खाली डीएनए एनालिसिस टा कहि दोची एंशिएंट डीएनए टिके आपन अबुझा हबो among the various emerging potential proxies ancient DNA proved that very useful scientific archaeological community resolved several issues related origin evolution गोटे विवर्तनवाद डिस्पर्साल माइग्रेशन ऑफ प्लांट्स जो मनकर नुआ प्लांट एठू सेठू ट्रांसफर हो जाई क्लाइमेट कंडीशन रे तार जीनोम सीक्वेंस कोन थिला आर जीनोम सीक्वेंस तो एडा सब जानी हबो एंशिएंट रो किछि किछि थिबा अनुसार ସେଥିପାଇଁ ସେଡିମେଣ୍ଟାରୀ ଡିଏନଏ ହାଜ୍ ବିନ୍ ଅଲସୋ ନୋନ୍ ଆଜ୍ अबाउट पास्ट vegetation ସେଟା ମନେକର ଏବେ ଦେଖିତେବେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗୁଡାକର ୟାଲି ରାଇପନିଂ ହଉଛି ତ ସବୁ ଗୁଡାକ ଜିନୋମ କୁ ଏଡିଟିଂ କରାହେଇକି ସବୁ ଗୁଡାକ ହଉଛି ତ ଆପଣ ଦେଖିତେବେ ଆନସିଏଣ୍ଟ ରେ ଦେଖିତେବେ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଗୋଟେ ନିୟନ୍ତୁ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଟମାଟୋଟା ଶୀଘ୍ର ପଚି ଯାଉଥିଲା ଆମେ ଯୋଉଟା ପୁରୁଣା ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ ଟମାଟୋ ଆପଣ ବହୁତ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହୁଛି ତ ନାଓ ଜିନୋମିक लेवल रे ताको चेंजेस करा होची एंशिएंट जीन कोन थिला से टमाटो गुडा भारी टेस्ट थिला तो एई तार जो टेस्ट जीन टा को कढाला या एबे जो बणुआ टमाटो बा वाइल्ड वेराइटी जो कराला दीटा को जीन को मैनिपुलेट कराई गोटे नुआ भेराइटी बनला से भाव में आप बैगण देखिए विभिन्न प्रकार प्लांट रो न्यू न्यू ऑर्गेनिज्म को से भाव में डेवलप कराई तेणु एंशिएंट इज मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर द स्टडी पर्पस सेटा से लिखाई एटा एतिक रहिला अगेन 10 मिनिट ब्रेक आम 7:10 रे स्टार्ट करिवा ना कोन कहउछन मैडम आउ दुईटा रहिला हमरो 7-8 सर हां आज्ञा सर ब्रेक
ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ୟୁନିଟ୍ 7। ଆପଣମାନେ ଅଛନ୍ତି ତ ସମସ୍ତେ? Yes, sir. Yes, sir. ୟୁନିଟ୍ 7 ରେ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ସ୍କ୍ରିନଟା ସେୟାର ହେଇଛି ନା ନାହିଁ? ହଁ, ୟୁନିଟ୍ 7 ରେ ଅଛି କ୍ଲାଇମେଟ୍ ଭ୍ୟାରିଏବିଲିଟି ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ ୱେଦର ଇଭେଣ୍ଟସ୍। ଏଥିରେ ଅଛି କ'ଣ କ'ଣ? Climate change, extreme weather events, droughts, extreme heats, tropical cyclone, hurricanes, and extratropical storm and uh, tornadoes. So climate change କହିଲେ climate change refer to weather pattern around the world extended period time, এটা ଆମେ ଜାଣିଛେ। ଜାଣିଛେ ସ୍କିପ୍ କରିବା। ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ ୱେଦର ଇଭେଣ୍ଟ, ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ ୱେଦର ଇଭେଣ୍ଟରେ ଆସୁଛି ଆପଣଙ୍କର the definition of an extreme event quite vary depending on the impact caused by this event on or basis of magnitude and intensity of these events. It may range from droughts, tsunami, earthquake, epidemics, or explosion as well. The extreme events have been gaining greater attention in the past few years, increasing frequently magnitude. ସେ extreme weatherଟା କେମିତି ଆସୁଛି ତା ଉପରେ ସେ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। ଦେନ୍ chronologically ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଦେଖିବେ extreme eventଟା rainfall intensity frequency report to the National Weather Service, earlier known as US Weather Bureau. Huh? Then the term extreme has been derived from the Latin word extremos, meaning utmost, while event originated from Latin hochi evenaire, meaning hochi to come. Thus, extreme refers to the process of rare occurrence or low probability as outlier normal conditions, while event describes non-stationary situations. Thus, an extreme weather will refer to occurrence of very high and very low value of weather. Then drought କହିଲେ କ'ଣ ବୁଝିବେ ଆପଣ ଏଟା ପଢିବେ। Drought is the climate anomaly characterized by temporary reduction in water moisture availability of significant। ଏଟାକୁ ସର୍ଟ ନୋଟ୍ ହିଁ ଆସିବ, ଆପଣ ତାକୁ ଭାଗ ଭାଗ କରି ଲେଖିବେ। ଏଟା ପୁରା ଥିଓରମଟା। ହଁ, ଡ୍ରଟ୍ କୋଉଠି କୋଉଠି ହଉଛି ଏଟାକୁ ଏଇଠି ତାର ମେଜର ଅଛି। In Indian context, every year since 2015, the country has faced severe drought in many states. It has been estimated during last year about 42% of geographical area country faced drought, about 50 million people were severely affected। ତା ଭିତରେ ସବୁଠୁ ୱାର୍ନିଂ ଡ୍ରପ୍ଟ ହଉଛି ରାଜସ୍ଥାନ, ବିହାର, ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ, ଗୁଜୁରାଟ, ମହାରାଷ୍ଟ୍ର, ତାମିଲନାଡୁ, ତେଲେଙ୍ଗାନା। ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ବି କିଛି କିଛି ଜାଗାରେ ବି ଡ୍ରଟ୍ ହେଇଯାଉଛି। These states worst affected by drought in 2019, 44% of India's era
was under drought uh, of one type of due to scanty rainfall or कम rainfall हवा द्वारा delay monsoon and increasing heat waves एवढा कହୁଛି then ହଉଛି extreme heat କାହାକୁ କୁହାହଉଛି ଆପଣ ଏଇଟା ଦେଖିବେ it has been observed that all over the world the frequency and intensity of hot days has been increasing in the last few decades while number of cold days annually has been decreasing. Further, if greenhouse gas emissions are not significantly reduced, the coldest and warmest daily temperature are expected to increase by at least 5 degree Fahrenheit in most of area United States. ଯଦି ଆମେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କଣ୍ଟେକ୍ସଟକୁ ଦେଖିବା ଏଠି ଥିଲା ହଁ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କଣ୍ଟେକ୍ସଟ ଏଠି ଥିଲା In India, most of heat waves occurring during summer month, May, June. ଏବେଠୁ ଆମର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି ଏପ୍ରିଲଠୁ ବି ଆଉ ଏଇଟା ତ ପୁରୁଣା ଲେଖାଟା ନା ତ ଏବେ ତ ଏପ୍ରିଲରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଉଛି ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ମାର୍ଚ୍ଚ ଏଣ୍ଡରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି ଏପ୍ରିଲରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି in 2015 it was estimated that heat wave caused death toll more than 2,400 people in country. This number has been increasing ever since India seeing the hottest 32 days during May June in 2019. In 2020, Churu ବୋଲି ଗୋଟେ ଜାଗା ଅଛି ଚୁରୁ in Rajasthan state record highest temperature 50 degrees Celsius during summer time. Indian Meteorological Department had categorized core heat zone that Rajasthan ଯୋଉଠି ଡ୍ରଟ୍ ଅଧିକ ସେଠି ହେଉଛି ରାଜସ୍ଥାନ ପଞ୍ଜାବ ହରିୟାଣା ଦିଲ୍ଲୀ ମଧ୍ୟପ୍ରଦେଶ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ କୋଷ୍ଟାଲ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶ ଆଣ୍ଡ ଓଡ଼ିଶା ନା ଏଠି ଓଡ଼ିଶା ଅଛି ଓଡ଼ିଶା ବିଶେଷ ଅଦର ଯେମିତି ଆମ ଟିଟଲାଗଡ଼ ଅଛି ବଲାଙ୍ଗୀର ଅଛି ଏମିତି କେତେଟା ଜାଗା ସବୁ ଅଛି ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ସେଗୁଡ଼ାକ ବି ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ହାଇଏଷ୍ଟ ଟେମ୍ପରେଚର ଜୋନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ହେଲା ତାପରେ ଆମେ ଯିବା एक्सट्रीम प्रेसिपिटेशन कोड एक्सट्रीम प्रेसिपिटेशन आपको खाली व्हाट इज प्रेसिपिटेशन लिखिबार अछि प्रेसिपिटेशन रे कोन कोन होउची आउ प्रेसिपिटेशन रे इंडिया नेशनल कॉन्टेक्स्ट इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट कोन अछि एंड इंडियन कॉन्टेक्स्ट कोन अछि तापर लिखिया पड़ियो सो ए प्रेसिपिटेशन टा गुडी जदि हम एक्सप्लेन करबा प्रेसिपिटेशन रे वेरियस टाइप ऑफ फ्लड हां प्रेसिपिटेशन अंडर रे कैटेगरी करा हैछि वेरियस टाइप ऑफ फ्लड व्हाट होछि फ्लैश फ्लड व्हाट होछि अर्बन फ्लडिंग रिवर फ्लडिंग देन कोस्टल लाइन फ्लडिंग तो फ्लैश फ्लड कहले कोन बुझा जाए दिस कैन बी कॉज्ड शॉर्ट ड्यूरेशन इंटेंस प्रेसिपिटेशन डैम लीफ फेल्युअर कोलैप्स डेब्रिस आईसी जैम फ्लैश फ्लड इन उत्तराखंड आप जानी मल्टीपल क्लाउड ब्रस्ट हो गले गोटे सिंगल मैसिव लैंडस्लाइड हुए जो हूँ फ्लैश फ्लड अर्बन फ्लड कॉजली इमीडिएट रन अप फ्रॉम impervious surface such as road pavement parking lot building short duration heavy precipitation flash flood urban flooding directly linked heavy precipitation which result of ଏବେ urban ଗୁଡାକରେ ଆମର ଦେଖିଥିବେ ସବୁଗୁଡା ବହୁତ ବେଳେ flooding ହୁଏ river flooding ଟା ଏଟା very common phenomena then coastal line flooding ରେ ବହୁତ ଗୁଡାକର जीवन ये चली जाए तो एटा चारटा कैटेगरी करदेबे गोटे होची आपनकर फ्लैश फ्लड गोटे होची अर्बन फ्लड गोटे होची रिवर फ्लड अनदर होची कोस्टल फ्लडिंग एटा देन आपनकर एथरा आ कोन आसीबो एथरा आसीबो ट्रॉपिकल साइक्लोन बा हरिकेन्स ହେଲା ଏଥର ଆଉ ଦି ତିନିଟା ଅଛି एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म ଆଉ वाइल्ड फायर्स ହେଲେ ଏଇଟା ୟୁନିଟଟା ସରିବ A hurricane is a low pressure storm system that develops tropic subtropic, hence known as the tropical cyclone. In northern hemisphere, the storm rotates counterclockwise and clockwise in southern hemisphere.
Stronger systems are called as hurricanes, typhoons, while weaker tropical cyclones called as tropical depressions or tropical storms. Tropical cyclones are known as hurricanes, Atlantic Ocean, typhoon, and Pacific Ocean. Then threat posed by hurricanes. Hurricanes ହେଲେ କଣ କଣ ହବ? କୋଷ୍ଟାଲ ଲାଇନ୍ ରିସ୍କ ପ୍ରପର୍ଟି ଇନଫ୍ରାଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର କୋଷ୍ଟାଲ ଲାଇନ୍ ଏରିଆର ୟୁଜ୍ ହବ। ହରିକେନ୍ସ ଡ୍ୟାମେଜ ଏନର୍ଜି ସିଷ୍ଟମ, ୱାଟର ସିଷ୍ଟମ, ସୋୟର ସିଷ୍ଟମ ହେଲା। ଦେନ୍ ରିଜିଲିଏନ୍ସ କ୍ୟାନ୍ ବି ବିଲ୍ଡ। ଦେନ୍ ଏଇଗୁଡ଼ା ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, ଖାଲି ମୁଁ ଖାଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଗଡ଼େଇ ଗଡ଼େଇ ଦେବାର ଅଛି। Then extra tropical storm. Extra tropical କେବେ ହେଇଥିଲା? Research indicate that storm have been increased frequency and intensity since 1950s, coupled with intensity and frequency. If look into temperature gradient between poles, equator, melting ice pole, climate greater than ଏଗୁଡ଼ା ହେଉଛି extra tropical ରେ ହବ। ତାର threats କଣ କଣ ରହୁଛି? Then ହେଉଛି wild fires। Many studies have linked increased wildfire activity to global warming। wildfire ହେଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଗ୍ଲୋବାଲ ୱାର୍ମିଂ ର କଜେସ୍। ରିସ୍କ ସେଥିରେ ବହୁତ ରହୁଛି। ୱାଇଲ୍ଡ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, wildfire various factors contribute to increasing risk of wildfire such as temperature, soil moisture, dry conditions, increased drought scenario, presence of vegetation and other potential fuels such as organic matter, burn off is ଏଗୁଡ଼ାକ। Effect of wildfire manifold। ଇକୋନୋମିକ ଆସ୍ପେକ୍ଟ, ଇକୋନୋମିକ ଲସ୍ କରିବ। ଦେନ୍ public health, then damage to environment କୁ ଡ୍ୟାମେଜ କରିବ। Then resilience toward wildfires, avoiding buildings infrastructures, working increase stress between residential and forest areas। କେମିତି ଆମେ ତାକୁ resilience toward wildfire କୁ କଣ କରିହବ? Resource allocated fire fighting and fire prevention କୁ ବହୁତ minimum damage due to fires କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଆଉ। ଇଏ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ୟୁନିଟ୍ 7 ବ୍ଲକ୍ 3ର ଆଉ ଗୋଟିଏ ହିଁ ୟୁନିଟ୍ ରହିଲା। ଆମେ ତାକୁ ଦେଖିନେବା। ପ୍ରେଡିକ୍ଟିଂ ଫ୍ୟୁଚର କ୍ଲାଇମେଟ୍। ଫ୍ୟୁଚର କ୍ଲାଇମେଟ୍ କହିଲେ ଆମେ କଣ ବୁଝୁଛେ?
types of a climate model. ଆଚ୍ଛା ନାଇଁ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ପଢିବା ଯେ analogous from past climate. ଆପଣ ମାନେ ଅଛନ୍ତି ତ ସମସ୍ତେ? Yes, sir. Yes, sir. ଭଲ Sir, ପେସେନ୍ସ ହଁ sir, କୁହ। ଆପଣ ଯଦି ଟିକେ ବେଟର ଫିଲ୍ କରୁନାହାନ୍ତି ତେବେ ଏଇଠି ଷ୍ଟପ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଆଉ କାଲି ଆରମ୍ଭ କରିଦେବେ। ବୋଧେ ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଇଛି ଥଣ୍ଡା ଫଣ୍ଡା। ନାଇଁ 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 ଠିକ ଅଛି ଆଉ ସାରିଦବା ଆଉ ରଖିଲେ ପୁଣି ରହିଯିବ। ମୁଁ ତ ଏମିତି ବ୍ୟସ୍ତ ଲୋକ ମୋର କ୍ଲାସ ଗୋଟେ ଥିଲା ଆଜି ଇଣ୍ଡକ୍ସନ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଗୋଟେ ଥିଲା। ହଁ ଇଣ୍ଡକ୍ସନ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ପରେ ପିଏଚଡି ପିଲାଙ୍କର ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ଥିଲା ମର୍ଣ୍ଣିଂରେ ତାପରେ ୱିକେଣ୍ଡ ରିସର୍ଚ୍ଚ କୁ ୱାର୍ମ ଅପ୍ କରାଯାଏ। ହୁଁ କଣ କଣ ପ୍ରୋଗ୍ରେସ ଏ ସବୁ ଦେଖିଲା ପରେ ତଥାପି ମୁଁ ନିଏ ଆଉ ମୁଁ ଲ୍ୟାବରେ ପାଖାପାଖି ରାତି 10ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରୁହେ ସବୁବେଳେ। ଦୁଇଟା ତିନିଟା ପିଲା କାମ କରୁଛନ୍ତି ୱେଷ୍ଟ ୱାଟର ପାଥୋଜେନ ରିମେଡିଏସନ ହାଉ ମୁଁ କହୁଥିଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଡେ ୱାନରେ ଏନଭାୟରମେଣ୍ଟରେ କୋଉ ଯୋଉ ପାଥୋଜେନ ଅଛି ତାର କେମିତି ରିମେଡିଏଣ୍ଟ ସେମାନେ କରୁଛନ୍ତି ଆଚ୍ଛା ସେ ଉପରେ। ତ ଏଇଟା କଣ ନା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ଫ୍ଲୋଲି ଡେଲିଭରେବୁଲ ହଉଛି ନା ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ ହେଇଗଲେ ସାର୍ ହଁ ସିଫାରେ ସେମାନେ ସେଇଟା ରିସର୍ଚ୍ଚ କରୁଛନ୍ତି ୱେଷ୍ଟ କୋଉଟା ୱାଟର କହିଲେ ନାଇଁ ନାଇଁ ସିଫାଏ କହିଲେ ଏ ଯୋଉ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ନା ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ ନା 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 ଏଇଟା ୱେଷ୍ଟ ୱାଟର ଟା ଏଠି କରୁଛନ୍ତି ଆଇଏମଏସ୍ ସମ୍ ହସ୍ପିଟାଲ ଗୋଟେ ଗ୍ରୁପ ଓ ପାଥୋଜେନ ଉପରେ ହଉଛି ପରା ମାନେ ଏମର୍ଜିଂ ଇନଫେକ୍ସନ ଡିଜିଜ ହେଭି ମେଟାଲ ର ଯାହା ହବା କଥା ହେଇଗଲା ଏବେ ଏନଭାୟରମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ପବ୍ଲିକ ହେଲ୍ଥ ହଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ଗୋଟିଏ ଏରିଆ ହାଇଲି ଏମର୍ଜିଂ ଏରିଆ କଲେକ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଆଁ ସାମ୍ପଲ କୋଉଠୁ କଲେକ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ସାମ୍ପଲ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଯେତେ ସବୁ ଆନିମଲ ହଉ ବା ଫର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯୋଉଠି ଯୋଉଠି ଆଣ୍ଟିବାୟୋଟିକ ଯୋଉଠି ଯୋଉଠି ୟୁଜ କରାହଉନି କି ମନେକର ପଲ୍ୟୁଟରୀ ଗୋଟେରୀ ଫିସରୀ ଗୁଡାକ ସେଇ ୱାଟର ଗୁଡାକ ଆଣ୍ଟିବାୟୋଟିକ ମେଡିସିନ କରିବାର ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଅଧିକ କଲିଫର୍ମ ଯୋଉଠି ହଉଛି ସପୋଜ ଗୋଟେ ଟ୍ରିଟେଡ ମିଲ୍କ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ମାନେ ବା ଡାଇରୀ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ତାର ବି ଏମିତି ହେଇକି ଯୋଉଠି କୁ ନଟୋରିୟସ ପାଥୋଜେନ ଗୁଡାକ ରହିଯାଉଛନ୍ତି ମାନେ ଫଙ୍ଗସ ଆଚ୍ଛା ବିସ୍କୁଟ ରୁ ହଁ ହୁଁ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲ ବେସ୍ଡ ହଁ କିଛି ଏଇଠି ହଁ ହଁ ପ୍ୟାକିଂ ବି ରହିଗଲେ ବି ସେ ଡେଭଲପ କରିଦଉଛି ହଁ ସେଇଟାକୁ ଆଉ ତ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରୁନି ଆପଣ ସେଡିମେଣ୍ଟ ଦ୍ଵାରା କଣ ସେପାରେସନ କରିଦଉଛନ୍ତି ଇଟିପି କରିକି ଗୋଟେ ୱାଟର ଟା ଯେତେ ଯାହା ହେଲେ ବି କ୍ଲିନ କଲା ପରେ ଯାଉନି ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ହଉଛି ଦିଟା ତ ଟାର୍ଗେଟ ଏମର୍ଜିଂ ପାଥୋଜେନ୍ସ ଆଉ ହେଭି ମେଟାଲ ସରି ଆଉ ଆଣ୍ଟିବାୟୋଟିକ କେମିତି ୱାଟର ରିମେଡିଏସନ ହବ ଓକେ ଏଇଟା ହଉଛି ଏବେ ଏମର୍ଜିଂ ରିସର୍ଚ୍ଚ ପୁରା ତାକୁ ଆଣି ତାର ସିକ୍ୱେନ୍ସ ନମାମି ଗଙ୍ଗେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କଣ ନମାମି ଗଙ୍ଗା ପ୍ରୋଜେକ୍ଟରେ ବି ସେୟା ଆପଣଙ୍କର କୋଉ କୋଉ ଗୋଟେ ତ ହଉଛି ଫିଜିକାଲ ସେପାରେସନ କରିଦଉଛନ୍ତି ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ହଉ ଅଦର ଜିନିଷ ଗୁଡାକ ହଉ ସେକେଣ୍ଡାରୀରେ ସେମାନେ ଯୋଉ ଆସିଯାଉଛି ଯେ ଅଦର ମାଇକ୍ରୋପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ହଉ ହେଭି ମେଟାଲସ ହଉ ମାଇକ୍ରୋବିଆଲ କଣ୍ଟାମିନାଟ ହଉ ସେଗୁଡାକ ହଉଛି ବହୁତ ହେଡାକ ର କାମ ମାଇକ୍ରୋପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ଟା କଣ ସେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପାଣିରେ ରହିଯାଉଛି ଯାହା ଫଳରେ ତାକୁ କୌଣସି ବାୟୋମାଗ୍ନିଫିକେସନ ଅଲ୍ଟିମେଟଲି ହ୍ୟୁମାନ କଣ୍ଡିସନକୁ ପଳେଇ ଆସୁଛି ମାଛ ହ୍ୟୁମାନ ବ୍ଲଡ ରୁ ସମ୍ ମିଲିଗ୍ରାମ ସେ ମାଇକ୍ରୋ ପରା ଯୋଉମାନେ ଫିସିଂ କରୁଛନ୍ତି ନେଟିଂ କରୁଛନ୍ତି ବୋଟ ରେ ଯୋଉ ଯାଉଛନ୍ତି ସେଗୁଡାକ ସବୁ କଣ ଧୀରେ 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 ସେ ଯୋଉ ଯାଇକି ୱାଟର କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ମିଶୁଛି ୱାଟରରେ କଣ ଫିସ୍ ରହୁଛନ୍ତି ବା ଜଳ ଜୀବ ରହୁଛନ୍ତି ସେ ସବୁକୁ ଇଏ କରିକି ହ୍ୟୁମାନ ବଡି ଇଭେନ ଆମର ୱାଟରରେ ବି ମିଶିକି ଆସୁଛି ଭେରି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜିଂ ହେଇଗଲା ହାଉ ଟୁ ହଁ ସେଇଟା ପାଇଁ ସେଗୁଡାକ ସବୁ ରିସର୍ଚ ହଉଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଟିଚିଂ କମ ଦିଏ ମୁଁ ଏବେ ଏବେ ହିଁ ଏଗୁଡା କରୁଛି ବଟ ଆମର ବାୟୋମେଡିକାଲ ହେଲ୍ଥ ଏନଭାରମେଣ୍ଟାଲ ଉପରେ ମୋର ବହୁତ ମାନେ ଡେପ୍ଥ ଏରିଆ ହଁ ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଏଇ ହଁ ତାରି ଉପରେ କାହିଁକି ନା ଯୋଉଟାକୁ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ସେଗୁଡାକୁ ସବୁବେଳେ ଆମେ ବେଶୀ ଫୋକସ କରୁ ଫିର ବି ଏଇଟା ଆପଣ ଜାଣିବା ଦରକାର କାରଣ ଥିଓରି ତ ପାସ୍ ହେଲା ପରେ ତ ଆପଣ ଆଗକୁ ଯିବେ ପୁଣି ନା ସବୁର ସ୍ଲୋ ଏଇଥି ପାଇଁ କହିଦେଲି ଯେ ଚାଲିଛି ତ ସ୍ଲୋ କହି ଯିବା ଆଉ ଠିକ ହୁଁ। କାଲି ତ ବୋଧେ ଆଉ ନାହିଁ ଯାଇକି ମଣ୍ଡେ ଅଛି ଆଉ ଟ୍ୟୁଜଡେ ଅଛି ୟେସ୍ ସାର୍ ହଁ କାଲି ସାଟର୍ଡେ ସଣ୍ଡେ ନାହିଁ ସେଇ କ୍ଲାସ ଟାକୁ କଣ କରିବା ମୁଁ ବୁଝୁଛି ଆଜି ଫୋନ କରିକି ଦେଖିବା ଆଉ ଓ ସେ ଆରସି ଦେ ଆର୍ ନଟ୍ ଗିଭିଂ ପରମିଶନ ବୋଧେ ସାଟର୍ଡେ ହଁ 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 ସେଇଟା ଦିଅନ୍ତିନି ହଁ ଦିଅନ୍ତିନି ବୋଧେ ନାଇଁ କି
ସେଥିପାଇଁ କି ସାଟରଡେ କି ଆର ସାଟରଡେ ବି ଆପଣ କ୍ଲାସ୍ ନେଇପାରିଲେନି? ନାଇଁ ଦେବାଶିଷ ସାର୍ କହିଥିଲେ ସାଟରଡେ ନେବେ, ନେଇପାରିଲେନି। ସେମିତି କଣ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛି? ହଉ ଏଇଟାକୁ ଗୋଟେ ଓଭରଭ୍ୟୁ କରିଦବା ଆଉ। Analogous for past climate ଗୋଟେ ରହିଲା ଏଥିରେ। Then ଏଇଟା ବହୁତ ଇଜି ଅଛି। ଟାଇପ୍ସ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ମଡେଲ୍ସ, ନ୍ୟାସନାଲ ସେଣ୍ଟର ଫର ଆଟମସ୍ଫିରିକ ରିସର୍ଚ୍ଚ ହେଲା ମଡେଲ୍ସ ଡେଭଲପ କିଏ କରୁଛି? ନୋଆ ଆଣ୍ଡ ନାସା ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାକ୍ସ ପ୍ଲାଙ୍କ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ ଅଫ ମେଟ୍ରୋଲୋଜିକାଲ ଇନ୍ ଜର୍ମାନୀ। ଏଟାକୁ ଆପଣ ଦେଖିବେ। ଦେନ୍ ଏନର୍ଜି ବାଲାନ୍ସ ମଡେଲ ଗୋଟେ ଅଛି, ଜିରୋ ଡାଇମେନସନାଲ ମଡେଲ ଆଉ ୱାନ୍ ଡାଇମେନସନାଲ ମଡେଲ। ଏଟା ଥିଓରମ ଆସିଲା। এই ସବୁ ଆସୁଛି କ୍ଲାଇମେଟିକ୍ ମଡେଲିଂ ଉପରେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ। କ୍ଲାଇମେଟିକ୍ ମଡେଲିଂ ଯଦି ପଚରା ହବ, ଟାଇପ୍ସ ଅଫ କ୍ଲାଇମେଟ ମଡେଲ, ଏଠୁ ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ଆରମ୍ଭ ହବ ହେଲା। ବେଷ୍ଟ ମଡେଲ ହଉଛି ଇଣ୍ଟର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ୟାନେଲ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ IPCC ଅନୁସାରେ, ଯେ ସେଇଟାକୁ କରାହେଇଛି, ଡେଭଲପଡ ବାଇ ଚାରିଟା କରାହେଇଛି। ତାପରେ ଏନର୍ଜି ବାଲାନ୍ସ ମଡେଲ, ଜିରୋ ବାଲାନ୍ସ ମଡେଲ, ୱାନ୍ ଡାଇମେନସନାଲ ମଡେଲ। ତ ଏଇ ସବୁ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖିବେ ଆହୁରି ଅଛି ବି ରେଡିଏଟିଭ କନେକ୍ଟିଭ ମଡେଲ ଆଉ ଜେନେରାଲ ସର୍କୁଲେସନ ମଡେଲ ଗୋଟେ, ସେଇଟାକୁ ସବ୍ ଡିଭାଇଡ କରାଯାଇଛି ହେଲା। ଜେନେରାଲ ସର୍କୁଲେସନ ମଡେଲକୁ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି। ଗୋଟେ ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଡାୟଗ୍ନୋଷ୍ଟିକ କ୍ଲାଇମେଟିକ ମଡେଲ, ଆଉ ହଉଛି ପ୍ରୋଗ୍ନୋଷ୍ଟିକ କ୍ଲାଇମେଟିକ ମଡେଲ। ଏଇଟା ହଉଛି ଡାୟଗ୍ନୋଷ୍ଟିକ ମଡେଲ ହଉଛି ଡିଟେକ୍ସନ ଆଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ, ଆଉ ପ୍ରୋଗ୍ନୋଷ୍ଟିକ ଟା ହଉଛି ଯେ କେବଳ ସିଙ୍ଗଲ ଏଣ୍ଟିଟିକୁ ନେଇକି ହେଇଛି। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ହଉଛି ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଏମିସନ ସିନାରିଓ। ଆପରଟା ହଉଛି ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଏମିସନ ସିନାରିଓ। ଏଇଟା ହଉଛି ଗୋଟେ ସର୍ଟ ନୋଟ ଭଳିଆ ଆସିବ। ଏଟା ଅଲରେଡି ଆମେ କଭର କରିଛେ ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସେସ, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଯେ ତାର ଗୁଡାଏ ହବ ଚାରିଟାକୁ ତାକୁ ସବ ଡିଭିଜନ କରିଦେଇଥିବ, ଆଉ ତାର ଚାରିଟାକୁ ଫ୍ୟାମିଲି କରିଦେଇଥିବ A1 A2 B1 B2 ଫ୍ୟାମିଲି। ସେଇ ଚାରିଟାକୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସ କରିଦେଲେ ହେଇଯିବ। ଦେଖିବା ଏଟା ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଏମିସନ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏଟା ତ। ହଁ, A1 ଫ୍ୟାମିଲି। A1 ଫ୍ୟାମିଲି ହଉଛି କଣ? ଇନକ୍ରିଜ ଇକୋନୋମିକ ଗ୍ରୋଥ ବେସ୍ଡ ଅନ୍ ଫଲୋଇଂ ହାଇପୋଥେସିସ୍। ତାପରେ ୱାର୍ଲଡ ପପୁଲେସନ ପିକ୍ ମଲ୍ଟିଡିସିପ୍ଲିନାରୀ ନନ୍ ଫସିଲି ଏନର୍ଜି। A2 ଫ୍ୟାମିଲି ହଉଛି ଯେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ଇନକ୍ରିଜିଂ ୱାର୍ଲଡ ପପୁଲେସନ, ଇଭଲ୍ୟୁସନ ୱାର୍ଲଡ ହେଟ୍ରୋଜେନ। ଚାରିଟା ଯୋଉ ବିଭକ୍ତ କରୁଛି, ଚାରିଟା ବିଷୟରେ ସେଟାକୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ କରାହେଇକି ଲେଖା ହେଇଛି ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ। ଆପଣ ଏଟା ଲେଖିଦେବେ। ଦେନ୍ ହଁ, ବେଟର ହବ ଆପଣ ଯୋଉ ଆପଣ ଏଇଟାକୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ସର୍କଲ କରିକି କରିପାରିବେ, ମଝିରେ ରଖିପାରିବେ। ଏମିତିକା ଆପଣ ଏଇଟାକୁ ମଝିରେ ରଖିପାରିବେ ଗ୍ରୀନ ହାଉସ ଗ୍ୟାସ ଏମିସନ ସିନାରିଓ। ଚାରିପଟକୁ ଚାରିଟା ସର୍କଲ କରିକି ତାର ଇଏ କରିପାରିବେ। A1 ଫ୍ୟାମିଲି, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର A2 ଫ୍ୟାମିଲି, B1 ଫ୍ୟାମିଲି, B2 ଫ୍ୟାମିଲି, ଚାରିଟା କରିପାରିବେ। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଲାଷ୍ଟ ପାର୍ଟ ଆସିବ ଟାଇମ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ମଡେଲ। ଟାଇମ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ମଡେଲ ଗୋଟିଏ ଲାଷ୍ଟ ପାର୍ଟଟା ସେଇଟା ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଟାଇମ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ମଡେଲ। କିଛି ନାହିଁ, ସେଟା ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଯେ ଏମିସନ ରେଡିଏକ୍ଟିଭ ଫୋର୍ସ ସିନାରିଓ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ ଇନକ୍ଲୁଡ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ ଟାଇମ, ହ୍ୱାଟ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଦ କ୍ଲାଇମେଟ ଚେଞ୍ଜ ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ ଉଡ୍ ବି ଦ କ୍ଲାଇମେଟ ଡ୍ୟୁରେସନ ଅଫ ଦ ସେମ୍। However, the magnitude human-induced climate change depend on the net carbon emitted into the atmosphere rather than average annual emission। ସେ ଉପରେ ସେ ଅଛି, ଆପଣ ସେଟା ଲେଖିବେ। ତ ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ଥାଉ, ଆଉ ତାକୁ ଟିକେ ରହିଲା ଯଦି ଦେଖିବା ଆଉ, ନା କଣ କହୁଛନ୍ତି? Yes, sir. ଆଉ କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି କି? ଡାଉଟ୍ ଏଥିରେ କଣ, ତ ସହଜିଆ ପାଠ ଦେଖିକି ତ ପଢିବା କଥା ଆଉ, ନା କଣ ଡାଉଟ୍ ଅଛି? ପ୍ରଭୁବ୍ରତ ଶତପଥୀ ବାବୁ ଅଛନ୍ତି ଆପଣ? ପ୍ରଭୁବ୍ରତ ସାର୍ ଅଛନ୍ତି କି? ସାର୍ ମ୍ୟୁଟ୍ କରି କୋଉଠି ରହିଯାଇଛନ୍ତି।
सैटरडे संडे में पढ़िबो जदि प्रॉब्लम किछि डाउट है मंडे विल आस्क କିଛି ଡାଉଟ୍ ହବ ଆପଣ ମ୍ୟାଡାମ ଆପଣଙ୍କୁ ଡାଉଟ୍ ହଉଛି ହବ ମତେ କହୁନାହାନ୍ତି କୋଉଟା ଡାଉଟ୍ ହବ କହିଲେ କିଛି ଡାଉଟ୍ ହବନି ଏଇଟା ଖାଲି ବ୍ରସ୍ ଅପ୍ କରିବା କଥା ଏଇଟାକୁ ଆପଣ ତ ଏକ୍ସପ୍ରେସିଭ କରି ଲେଖିବା କଥା ଆଉ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁରେ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅନୁସାରେ ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଆନ୍ସର ପଚରା ହବ ହୁଁ ଯୋଉଟା କରେଣ୍ଟ ସିନାରିଓରେ ଚାଲିଛି ମୁଁ ତାକୁ ପଢିକି ହଜମ କରିଦେବି ହଉ एक्चुअली माने बहुत टाइम कम तो हम हाथे रे ହଁ सेति ପରା, ମୁଁ ବୁଝିଲି ସେଥିପାଇଁ ତ ମୁଁ ଆଉ ସେ ପିପିଟି କଲିନି ଆପଣ ହଇରାଣ ହେବେନି ବୋଲି ମୁଁ ଖାଲି କେମିତି ଆପଣ ସର୍ଟକଟରେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଲେ ଛୁଇଁକି ଲେଖିପାରିବେ ସବୁ ଗୁଡାକ जी फर्स्ट यूनिट जो लेजिस्लेशन है से पीडीएफ टा हमको काम दबो बहुत भलो ହଁ ନାଇଁ ନାଇଁ, ସେଇଟା ସେଇ ଅନୁସାରେ ପାଇଁ ହେଇଛି ତିଆରି हाँ ହେଇଛି ଯୋଉଟା ଯୋଉ ଅନୁସାରେ ଏଇଟା ଥିଓରି ପାଠଟା ଏଟା ଗୁଡାଏ ହବ ଲେଖା ଅଛି ଏଟା ତ ସର୍ଟକଟ ଖାଲି କରିବାର ଅଛି शॉर्टकट खाली पॉइंट्स पर लिख देबो एटा तो डिस्क्रिप्शन ना ହଁ निहाती भाବରେ पढ़ी तापर हम पढ़ी के भी बुझी जी बुझी प्रॉब्लम होबनी ହଁ ओके सर ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ सैटरडे संडे जदि अपन नेबे क्लास देन इन्फॉर्म करिवे ग्रुप रे ଠିକ ଅଛି ଠିକ ଅଛି ओके थैंक ହଁ यू ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ